Shalom saudara-saudari dalam Kristus. Hari ini saya ingin berkongsi berdasarkan Injil Markus bab yang ke-11. Hal ini terjadi pada hari Isnin dalam minggu di mana pada hari Jumaat pada perayaan Paskah, minggu itu Tuhan Yesus disalibkan. Tetapi ini berlaku sehari selepas hari Ahad, yaitu Palm Sunday. Ini hari Isnin yang kita juga panggil Holy Monday, hari Isnin yang kudus. Apa yang terjadi pada hari ini? Dikatakan bahawa pada pagi itu ketika Tuhan Yesus dan murid-muridnya, mereka keluar dari Betania, mereka mau bergerak ke arah kota Yerusalem. Tapi Tuhan Yesus berasa lapar. Maka ia melihat ada sepohon pokok ara di sana yang lebat daunnya, yang hijau daunnya. Dan Tuhan Yesus pun pergi mendekati pokok ara itu dan melihat kalau ada buah. Tetapi memang pada waktu itu bukan musim pokok ara berbuah, maka memang tidak ada buahnya. Tetapi Tuhan Yesus melakukan sesuatu yang menghairankan. Tiba-tiba saja dia mengutuk ataupun menyumpah pokok ara itu. Dan dia berkata bahawa mulai hari ini tidak ada seorang pun yang akan makan buahmu. Kemudian mereka pun, Yesus bersama murid-muridnya berjalan ke arah kota Yerusalem. Dan apabila mereka tiba di sana, mereka pun masuk ke rumah ibadat. Tetapi Tuhan Yesus melihat sesuatu yang amat menyakitkan hati ketika dia masuk di sana. Dia menjadi sangat marah dan dia tiba-tiba mengusir orang-orang yang ada di dalam rumah ibadah itu ataupun yang berada di dalam rumah Tuhan. Kenapa? Karena mereka berjual beli di sana, mereka menukar uang di sana, mereka menjual barang-barang di sana. Dan itu menyebabkan Tuhan Yesus amat marah sekali. Dia mengusir mereka keluar. Dan dia pun berkata, di dalam ayat yang ke-17, dia mengungkapkan firman Tuhan dari kitab Yesaya, yang berkata, "Tidakkah tersurat, rumahku akan dipanggil rumah doa bagi semua bangsa, tetapi kamu telah menjadikannya sarang pencuri." Itu yang Tuhan Yesus kata. Dia amat marah sekali. Ada dua hal yang ingin saya ceritakan ataupun yang ingin saya jelaskan dalam petikan ini, dalam bab yang ke-11 ini. Yang pertama, kenapa Tuhan Yesus mengutuk pohon ara itu? Dan yang kedua, kenapa Tuhan Yesus sangat marah melihat orang-orang berjual beli di rumah ibadah ataupun di rumah Tuhan? Kenapa Tuhan Yesus mengutuk pohon ara? Apakah salahnya pohon ara itu? Tidak ada salah apa-apa, kan? Tapi kenapa Tuhan Yesus mengutuk pokok ara itu? Sebabnya ialah bukan kerana kesalahan pokok ara itu, tetapi Tuhan Yesus ingin memberi pengajaran kepada murid-muridnya atau para pengikutnya yang ada di sana. Tuhan Yesus mau memberitahu mereka bahawa kalau kehidupanmu nampak indah, nampak bagus, nampak sihat dari luar, tetapi tidak ada buah yang dapat memberkati orang di sekitarmu, maka engkau sama sekali tidak berguna. Engkau lebih baik mati sahaja. Seperti pokok ara itu, tidak ada buahnya, apa gunanya? Maka Tuhan Yesus mengutuk. Jadi, kehidupan kita yang tidak berguna untuk mengaplikasikan di dalam hidup kita, kita pun sama. Kalau kita sama, kalau hidup kita seperti pokok ara itu, yang nampak indah, nampak kuat, nampak bergaya, nampak kudus di luaran, tetapi di dalamnya kosong, kita dalam situasi yang bahaya sekali. Kita
akan hidup di dalam kutukan, ya, di dalam penghukuman. Yang keduanya, kenapa Tuhan Yesus sangat marah sekali terhadap orang-orang yang berjual beli di rumah ibadat? Kita sering melihat di gereja, kan, kita juga mungkin menjual buku rohani, buku bacaan, kita menjual CD, ya, kita menjual barang makanan untuk mencari dana untuk misi, dana untuk pelayanan sekolah minggu. Itu kita pun lakukan di gereja. Adakah itu satu kesalahan? Apakah itu dosa? Nah, janganlah kita salah anggap atau salah faham dalam hal ini. Sebab ada orang yang mengajarkan begini, menerjemahkan petikan ini begini. Tuhan marah kalau kita melakukan jual beli atau macam seolah-olah berniaga, menjual sesuatu di dalam gereja. Ya, itu bukan maksud petikan ini. Tuhan Yesus bukan marah kerana mereka melakukan jual beli di sana atau menukar uang di sana. Tetapi Tuhan Yesus amat marah kerana tempat yang mereka gunakan untuk berjual beli dan bertukar uang itu adalah tempat yang telah dikhususkan kepada bangsa-bangsa asing sebagai tempat berdoa, sebagai tempat mereka untuk mencari Tuhan. Kalau kita menyelidiki ataupun mempelajari struktur rumah ibadat pada waktu itu, terdapat 3 bahagian. Bahagian pertama yang dipanggil the courts of the Gentiles, ataupun bahagian perkarangan rumah ibadat. Yang kedua ialah bahagian yang dipanggil tempat suci, dan yang ketiga ialah tempat yang dipanggil tempat yang paling suci. Bahagian tempat suci hanya orang Israel atau orang Yahudi sahaja yang boleh masuk beribadah di sana. Manakala tempat paling suci itu pula hanya imam besar yang boleh masuk sekali setahun. Jadi tempat di mana jual beli atau tukar uang dilakukan ketika Tuhan Yesus masuk ke rumah ibadah pada hari itu ialah perkarangan rumah Tuhan, yaitu yang juga dipanggil sebagai the courts of the Gentiles, ataupun ruangan untuk bangsa asing. Tetapi malangnya orang Yahudi telah mengambil, telah merampas tempat itu dan menggunakan tempat itu untuk berjual beli, untuk tukar uang, untuk kepentingan mereka sendiri. Dan mereka telah mengabaikan keperluan bangsa asing untuk menggunakan tempat itu sebagai tempat doa ataupun sebagai tempat untuk beribadah, untuk menerima berkat Tuhan. Orang Yahudi telah merampas, ya, tempat itu, ruangan itu yang dihaskan untuk bangsa-bangsa asing berdoa. Sebab Tuhan Yesus berkata, bukankah rumahku akan dipanggil rumah doa untuk bangsa-bangsa asing? Tetapi ketika Tuhan Yesus masuk ke sana, hal itu tidak berlaku. Sebab orang-orang Yahudi telah mengambil, telah merampas ruangan itu yang dikhususkan untuk bangsa-bangsa asing sebagai tempat untuk berjual beli. Ya, di mana mereka jual binatang untuk dikorbankan, mereka tukar uang kepada bangsa asing dan semua itu. Mereka hanya memikirkan kepentingan, keuntungan mereka sendiri, tetapi mereka tidak melihat, ya, betapa perlunya bagi bangsa-bangsa asing juga, ya, beribadah di rumah Tuhan. Sebab itulah Tuhan Yesus amat marah. Ya, Tuhan Yesus amat marah sekali. Dan Tuhan Yesus juga mau menunjukkan kepada murid-muridnya betapa pentingnya, ya, betapa pentingnya kita memberi ruang bagi bangsa asing menerima berkat daripada Tuhan. Sebab penyelamat ataupun Mesias bukannya datang bagi orang Yahudi sahaja, bukannya datang untuk menyelamatkan orang Yahudi sahaja, tetapi penyelamat ataupun Mesias datang untuk menyelamatkan semua bangsa, termasuklah bangsa-bangsa asing. Apa yang kita dapat pelajari daripada hal ini? Hal yang sangat besar sekali, yaitu
bahawa sebagai orang Kristen, ya, adalah harapan Tuhan Yesus supaya kita menjangkau bangsa-bangsa asing, bangsa-bangsa lain yang belum mendengar kabar baik, yang belum menerima berkat keselamatan. Kita harus pergi menjangkau mereka. Kita harus menjadi berkat kepada mereka, dan jangan hanya menyimpan berkat untuk diri kita sendiri sahaja. Maka hari ini, marilah kita merenungkan hal ini. Dua hal ini yang amat penting. Bagaimanakah kehidupan kita? Adakah kehidupan kita hanya nampak bagus, nampak baik dari luaran, tetapi tidak ada buah, tidak ada isi di dalamnya? Kita tidak menjadi berkat kepada orang di sekeliling kita. Apatah lagi menjadi berkat kepada bangsa-bangsa asing, bangsa-bangsa yang masih belum mendengar firman Tuhan, yang kita panggil bangsa kafir, ya, bangsa yang belum lagi menerima berkat keselamatan, yang belum mengenal Kristus sebagai penyelamat mereka. Mari kita pikirkan hal ini, ya, kita renungkan, dan biarlah firman Tuhan menjamah hati kita, mengajar kita, mengubah kita. Shalom, dan Tuhan memberkati.